pa 26 April 2026 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ina ya The Hot Current. Program imene timakamba nkhani zimene anthu akukambirana nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo tikamakambirana nkhani zimenezi timakambirana mwachilungamo, chilungamo osachipondereza, osachipindapinda, kungonena mene zilili. Komanso tikamapanga zimenezi ndipo timayankhula ndithu ndi mtima onse. Langa dzina ndi lomwe lija ndevu zamwayi nkhwenda vivi Wonder Msiska. Komanso ndabwera nawo ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka. Ambuye Bishop ndakulandirani. Ndatokoza kwambiri. Chipewa chikumatcha ndi sheti pasi kuzamenya jeans ndi kuzamenya soka uji kasinika kovuta kwambiri pansipo. Ambuye Bishop si munthu wamba. Mbali zawopo tili nawo ndithu amene wanda ngoni wawo Bayana Chunga alembi angoni wawo ndakulandirani. Ino ndife timavala ma uniform so sizikanene kuti ndizongwezi basi andanazolowera koma ambuye Bishop until we get him a uniform. Yes. Akushaina wambiri. Yo wakwanaso. Akushaina wambiri. Yo wakwana uniform. Ya size ya. Yo kwanani. Apita ambuye Bishop ndofunika kuti uniform yawo ibwere mwa msanga. Kwa imelana si abanda, si kwa kwana. Asingatukwana. Si kwa kwana. Ni munthu wankulu. Nkhani zathu zilipo zitatu komanso tili ndi basera. Yoyamba tikunena kuti boma la Malawi lanena kuti pofika pachiwiri, lero ndi Sunday ndipo tingogona, tikagona Monday, tikagona Tuesday, akuti ngambwi mafuta amene akuti sowesa mutu akuzungulisa mutuyo akhala ngambwi ndiye tikunena kuti tikudikira ngambwi. Nkhani yachiwiri, msika wa foja wayamba koma suda yambe bwinoyi. Foja kunkana ndithu chizungu chake amati rejection rate 98 to 100%, kukana ndithu mabelo ose kuti atamawo apa sitigulapo foja. Ife timadalira atu yemweyi kuti tikhale ndi ndalama zakunja, timadalira yemweyi. Mukukana foja choncho tuponya pati tikhale pansi tikambirane simungatiteroyi. Nkhani yachitatu tikunena kuti kodi za mpirazi zikuyenda bwanji dzulo, mpira udalephereka. Wina aliyense atafika kupatula oimba khelele sadabwere. Kodi oimba khelele sadabwere chifukwa chani? Now zimenezi zaika pa chiopsezo ma sponsors. Komanso sizinathe bwino kumene kumpana na phulisa usokhesa misozi kuona zithuzi ndithu abamba akuthawa ndi mwana sosakhala bwinoyi. Kodi tikupangiranji zimenezi sizingatheke kumakambirana zithuzi mamoti zipita ku gulu kwathu ya basera kukumveka kankhani kuti salima sugar ikozokhala pa msika. Ife timati kodi ya malelisi aimaliza bwino bwino Maliza maleli. Report sinatuluke. ndani akufuna kugulisa salima sugar? Kuli wina waika salima sugar pa msika ndithu ali ndi zimakalata zoti asayinise agulise kuti iwe ulibe mantha iwe. Koma anthu alibe mantha. Chabwino timve uthenga ochokera kwa proud sponsors athu Aceres Enterprise. Togoza proud sponsors Aceres Enterprise amene amatipatsira program imeneyi ya The Hot Current pano pa Times Television TTV. Amenewa ndakamuna ogulitsa katundu wa stationary komanso wa electronics mu Nzomba amene mu mutawuni ya Zomba komanso mutawuni ya Lilongwe. Akuluakulu nkhani imene tikufuna kuyamba nayo ndi nkhani ya vuto la mafuta. Likumasefukiranso ku magetsi. Chifukwa magesiso akumathima madera ena mpaka na 12 hours blackout. Anthu chikuchitika ndi chani? Komano pakati apa tinadusa munyengo imene mafuta anativuta kwambiri. Mokuti kupita ma filling stations kuona ma queue ama golimoto kuti kodi tabwereranso zimene anthu amalankhula zokhuza DPP. Ndinayankhula pa mbuye Bishop kuti anthu akuganiza kuti kuti DPP yabweranso za mafuta zija. Now tidaona nduna ziwiri zimene zidatuluka pachisanu pachisanu anatuluka pachisanu ku hotela ya Mount Sochi kumene anabwera nduna oona za mafuta migodi energy amene wani mai Dr. Jean Matanga anabwera ndi nduna oyankhulira boma amene wandi Dr. Shadrack na Malomba MP Jean Matanga sonda MP. Ndi zimene zinali kumene kuku sizidali zija zowerenga chikalata
mezo dakaniratu kuti zowerenga zimakalata zanuzo muno ayi can come here kuwerenga konati mukuti ankhaza makalata apa nkhani zimene tigwirizana kukambirana muno ndi zitatu. Kodi nkhani za mafuta zikuyenda bwanji, nkhani za magetsi zikuyenda bwanji, nkhani za migodi zikuyenda bwanji. Ndi nduna zimenezi zida challenge adi kuti tiye tinazoni dabwera pamene papa aliyense ndi PS wake. Panali acting CEO Amera, deputy CEO Anokuma, komanso adabweraso ndi ena ma officials ena nditu timenaso khala ndi CEO aku Escom kwa basifuka zina sidakhale nawo. Nkunena kuti tabwera kuonekera ku mtundu wa Malawi paphalisani mafuso. Ndi mafuso adapaphalika mpaka natolankhani kusiya kufusa mafuso. Ine nkufusa kuti chifani mayendesa mwambo ndineyo anandipempha kuti amsisha yendesani mwambo ndati azi kumwe kwambiri kukhala suku ndisuke mkamwa then nagwira ntchito atolankhani fusani mafuso ndi mafuso anafusidwa. Ndiyambe ndinu amngoni wawo. I don't know if you followed kuti mwamva anduna energy akutsimikizira mtundu wa Malawi kuti pofika pachiwiri tiyamba kuona kusintha. Mwina vuto losuti lingatheretu koma tiyamba kuona kusintha chifukwa 240 vehicles then on Friday adali kuti akulowa kuchokera ku Mozambique zimene zinali ngati zoyamba munyengo imene ichifa nthawi zonse galimoto zimene zimabwesa mafuta zimakhazi kuchokera ku Dala Northern Corridor that's the word. Mwaimva bwanji nkhani mukuyembekezera zotani? Choyamba tithokoze kuti zimene sizimachitika kuti nduna zithakhala pansi ndatolankhani andi nkunena kuti masukani tiye tikambirane nkhani zokhuzana ndi dziko maka nkhaniso zofunikira kwambiri zimene Amalawi ambiri ali nazo ndi nkhawa. So that one I would say boma kapena kuti asukulu amenewo anachita bwino. Koma kumbali ina ife ndi anthu onena kuti tikamamva timakhalanso kwina kuti kufusa mafuso. Chifukwa ndisanayambe program ndimakambirana ndi Bishop andimauza kuti andale pena pake samamva izi zomanena kuti Tuesday, zomanena kuti Wednesday, zomanena kuti pa 1 pa 2 tainake achakwera tinkani na zomwezo. Yeah? Kunena kuti nthawi zina mafunika to be very careful mukamachita promise tsiku. Koma poti iwo atsimikiza. Ndipo inu munanena kuti I will hold you accountable. Iwo ananena kuti ndizoona ndithu. Tuesday ife tiapasa the benefit of doubt. Koma kungopempha ndithu kuna kuti ngati mukudziwa zonena kuti you are not 100% sure ndi bwino osapasa anthu imene timati false hopes. Osauza anthu zinthu zone sitingathe kukwanirisa ngati boma. Angoni wawo ndikuyeni kukamwa. Ndinene zona pano. Anduna awa akanakhala kuti sana nene. I think sinakatuluka mu minimum. Chifukwa aliyese samafuna zomanena kuti iyayi vanopati fuso linali lokuti wenu. Because tikatuka memu jamwete Malawi tikamuza kuti litiro nduna inabwera chabwino imazati uza update ndi status koda kuti vuto litiro nde anayesera kuti tufuna siku pangisa ndino so Tuesday ndi anduna kapene inu kaya koma ndakwiza ati silituluka mu moya inu anthu akudikira kunjaku kuti akauzidwe kuti makyunga tamene tikwaona pa mkanema mathumu athaliti ndefe zikanati khanga ati akuti yayi zosa mugaza ati Amalawi angaimve mene ndiye anduna tiyamikire kunena kuti mwanena kuti Tuesday mafuta amenewa akhala history. Ndife Tuesday tikhala tikuyangana ndipo Tuesday tichitawika atolankhani athu across the country kulinji wireless kuti tizamve kunena kuti kodi nkhani ya mafuta ikuyenda bwanji. Komanso pa nkhani imene iwanda nimafuna ndikambepo nkhani ya kuyamba kugwiritsa ntchito njira ya Nakala corridor kapena kuti ya ku Mozambique kuzera ku Beira. Kwa nthawi yaitali monga tanenera takhala tikumagwiritsa ntchito njira ya Nakala ya Northern Corridor imene yochokera ku Songwe ku Karongawo. Koma I think amba kuona kunena kuti sustainability malinga ndi nkhani ya supply malinga so nkhani za ku Hormuz tenena kuti njiraso iyi tiyambe mayigwiritsa ntchito. And when you think about it uku kumakhala kufupi ndi ku Blantyre ndi kufupi ndi kuno kusiyana mwina ndi ku Dar es Salaam. So pamene papo tiyamikire kuti mwapanga motero. However, we hope kuna kuti sanangoyamba komanso apitiriza
Right. Paliso china chimene nimafuna kunena kuti kukambirana kwanu kuja anazaka mbapo nkhani ya G2G for example. Yes. Imene anachita acknowledge. Mukumbukira tinkanena pano. Yes. Kunena kuti samangonena kuti izi zinaiza MCP. Yes. Zimene zinali zabwino. Yes. Tiye tizitha kuzitenga ndikupitiriza ngati dziko. Yes. Dziko lisira chipani dziko lindira Malawi. Exactly. Ngati MCP anayamba G2G imene mukuona kuti inali bwino. Ndamva kuti tinali pa G2G ndi Oman, dziko la Oman. Yes. Tiye tisunge tione kuti kodi tithaukisa chidongona. Exactly. Malakwika. Exactly. Tisangoita iratu. Exactly. Koma tione kuti ngakonze patipo kuti ndipindulire. Ine ndiyamba motora. Chabwino mwamba pabwino pamene popo ujeni ambuye Bishop tikumbukire kuti nkhani ziziphatikiza kuti zikambako ku mafuta, tizikambako ku magetsi komanso ku mining. Panali zimene anduna andi chimodzi chimene tinadena ndinacho kuti nthawi imene pali mavuto atsogoleri saoneka. For them to come out and say here we are, fire. I think tinaona ngati kuti titayamba chocho ma areas ambiri azitulukanso anthuwa. Mutakweba bwanji. Remember chipande cha Congress ndi akunkuyu komanso Mike Abwira ndi ma officials ena anabwera kuzanena kuti atuluke president a APM asakhale chete pamene pali mavuto amene wawa. Muziphatikiza bwanji memwe kuyamba nkhani zimenezi. Chinthu choyamba kwambiri ndinene kuti tisathawe ifeyo pano hot current kuti ngati so pali press conference yaikulu ya dziko la Malawi. Yes. Ndi hot current. Chifukwa asanabwera onsewa kubwera kongeresi kubwera ndunazi lachisanu ife ndali pano. Yes. Wauza ISCOM kukamba za mafuta. Yes. Mande tinaona chikalata cha ISCOM. Yes. Akuchita acknowledge. Apanga acknowledge kuti zina titumiza mabwana. Kuti mafodi tizikonza nsanga load shedding ita in 8 months. Kunena kuti nditapemba kuti pala anthu ena amene amakukhandi negative attitude ndi hot current. Kuti zokhumba zanu simudzazikwanitsa mudzakhala kapolo mpaka na kalikale. Hot current is a brand. Ndi brand imene Mulungu anayipanga ndi dziko kuti iziyankhula chilungamo. Imaoneka kuti siku yankhula chilungamo mwina ikakhoti zimene inayankhula zatusani zimene mafuna iweyo. Ndikunena chifukwa I want to comment much on zimene zachitika zija. Titayankhula pano. Ine ndakhala pendo izi ndizofunika kwambiri. Choyamba press conference ya Malawi Congress Party naionera. Well organized. Anapanga atikirati bwino check and balances. Check and balances. And balances. Yes. Kupanga check zabwino. Mwina pamene panafuta kuti aitanitsa iwo nduna zikuitanitsa president abwere. Panafuta kuti anakakone a president abwera aitanitsa president azawo. Mafuna kuti mamoti akunkuyu ndiye nduna zina nendo zokazoka akanatuluka ndacha kumanena kuti ine achimwena aje tabwera munthu wakulu mutiyankhula mbali ino ngati former yankhula ngati ujeni sitting. Number 2 munanatu ndao saatu maso ndao kusa nduna zankhala chinthu china chimene ndimakhala phe kuchiganiza tinakambakani ya maQ Congress kulamulira takambakani ya maQ DPP kulamulira. There's better pake chinthu chake sili bwino ndiye tikozo kamba zolwina akozo bwera wanzerwe ameswa DPP ameswa Congress akozo afada mukudama ine ntakhalapo ndikozo imenge mene show mve timozo anzanuso ankaganiza kuti akozo menya show choncho pali pena pake pamene mpofunika patakonzedwa koma choyambira ndithokoze kwambiri kuti anthu awawa akamva anduna DPP amatamanga kwambiri DPP okay tatayamikire kwambiri atamva kuti tayankhule fana tayankhula mamphamvu kwambiri tinayankhula mamphamvu kwambiri anabwera kuzayankha tanenaso zina kuti zina zimene anzanu anachita simpikisano kuti mpaka na tigwebane. We cannot just come here mango kamba zoiba za Malawi Congress Party pamene akulamulira ndi DPP they have come and say haya ine kuyamba kumva nduna ikuvomereza kuti anzathu anapanga izi zabwino koma ndiziunike. That's the way to go. Ife ngati Malawi tatiyeni tisasangalale ndimaganiza kuti pala anthu ena amene mumtima mwawo afuna mafuta asapezeke cholinga kuti tisine timoona alepera okay tinanena zimene zima Congress Party tinavutika ndife tinanena zimene DPP ovutika ndani ndife yoto ndimakuzana kuti anduna ena akale anzanga anandiuza kuti ndikwafuna zabwino anzathupa mafuta apezeke chifukwa ana athu sakupita sukulu ana athu akuvutika so tinafuna kuti anzathu akhaule kodi ifeyo tiyenda bwanji kuyenderana abale so pali mayankho ena amene
ndikuona kuti tikhulupirire ineyo sindikhala Thomas Lachiwiri ngambwi ine ndikuwa timuona chimene ndakhulupirira ndichonera kuti ndapita kuzomba ndikondopita kwambiri kuzomba tapita kuzomba black market utasali pa 16 amene wayenda watsika wafika pa 10 pamaketa ndinaenda dzuwa nazungulira chonje nafika pamaketa ndayendesa petro mupanga bachi petro black market 10,000 from land wopanda mboni komatu amene mukwagula black market wanda nduna nanenesa kuti tizachita report ku polisi chifukwa ino ambe ndinafusa samagule ku black market mukuchita masa takuonongera ndi galimoto okay na amene wawa azimangidwa ndithu amene wawa ndimafusa kunena kuti ndinafusa usani makula ndimafusa ndinaima ndikuwafusa mupanga bwanji 10,000 ya kutanthauza kuti 16 imene inalipo ija ngati yafika pa 10,000 pena pake pali mafuta ndechimene mkanachita driver lake mzimene mkanachita after wafusa yonjo mwanango zungula pa polisi pala nyamata ayetu pala nyamata apo agulisa mafuta ma 10,000 mulungu kagwireni chifukwa zolesedwa zimene zozo zimene zikusokoneza mafuta zonse zimene zozo akuye Bishop ndemukapita mukafusa mukanenere ku polisi agwire akagwire osa akamazorera osa amene afuna kwagwirawo na osa agula kosa kuti amene ndiye Malawi wamanga zake na Yesu ali so tinabwere ndikudusanze watu wa ujeneuza watu wa matibabeletia ndikupeza kuti mafuta akuthiridwa then tinatsetsereka kumusi kuja kukatukira kulitira nutsamwe ku mafactory kutsetsereka kumusi kuja kuti mafuta akuthiridwa apa I think malo mina 7-8 ngati mayenda mplanters munali mafuta so tinamba khulupira kuti ngambwi akunena pachiwiriyo ngati akuoneka apapa zikozokhala zoona nkhani yayikulu kwambiri ya mafuta imaona ngati forex mafuta akozokhala ngambwi mukugulako koma ngati forex singapezeke si ndizovuta ndiye ndikuona ngati mwina apo ndamwala ndithu kuti akamati ngambwi kamwala kena kake nthukapondero ndi mafuta apezeke so ankwenda vivi mwina kungokumbusana wiki imeneyi boma linavomereza kunena kuti pena pake agulisa gold reserves ncholinga chonena kuti aise kusokera pena ndi pena nkhani ya forex of course imene yonso anthu ena amati mpaka na kugulisa ma gold reserves chifukwa mukamaliza kugulisa golide uja ndiye mwathapo ngati economy makanga ndi chimene chawasunga exactly kumatafika pamene popo so I'm not surprised kuti boma lakhala likutama zisangatuze zonse koma imene iyi anduna anabwera in the open kuvomereza kunena kuti ma gold reserves ena agulisidwa nicholinga chote ayese upanga stabilize nkhani ya forex. Okay, but I think what we heard from the Minister of Energy was kuti forex is available. I think metanenera kuti ife tikuyembekezera kuti tiona bwanji komano amati it's available and it's been assured by the Reserve Bank Governor komanso anduna ona za chuma uja mwanamveka kuti fuel tizigula koma pamene popo ndimafandi kudwena kunena kuti tinakapchipembera kuboma kuti musabanene zinthu ziwiri kuti anabwera anduna anene kuti kunoku kulibe mafuta unodontho kulibe pano paso forex tilibe Tuesday mamutaitsa Malawi chiyembekezo zimene ndizopsa kwambiri kwa uza Malawi kulibe nyumba ulutako ulibe ndalama ululibe pokwiro samauze ndaka ine ndaka zangu basi ndingauze kuti apa banda teratu no I have home man sa ndine nziba mweneyo ondipeza ndi mabwe apa nozo mana tizuza na chilungamo te chilungamo malira kama kama nanga black sound Tuesday different okay and that's what we also asked ndamana zinthu zimaenda kwambiri it's very fluid situation momwe lili lero lingati dziko pofika mawa bwana zinthu zambiri zimakhali zikuchitika let's say even amati kuzira Friday manati panopa amene ndikunena panopa ndikamba za magambo to 243 mwa pofika Saturday pofika Sunday muzaona muzati panga koti kuti ninkakamba za 243 pamene nakhala kuti apanga dispatch panopa you understand it so all these things must be talking to each other chimene Malawi akufuna mbuye Bishop angoni wawo ndota akapita pa filling station azithira remember tinanati mtengo ukwere kuti mafuta azipezeka. That is what we should achieve. Zinazo small details zimene mukunenaso kumbuyo kumachitika zambiri ofe kuti tibwere pano kuti horticulture tichitike kunaliza kuti aluwele ndi makhadu kwenyana nawo tikulowa muno. I think people are not interested in that. At the end of the day is that kodi horticulture ilipo yakamba nkhani imene upangira yapanga research yake bwino. So I think as a country I believe pali zimene mukhoza kunena ndi zimene so koma Malawi akapita pa filling station mafuta apeze
komanso akhale chiyembekezo. I think mbali mene akukamba ningali mbali mene anduna as energy anazakamba zokhuzana ndikuti panopo ma reserves athu amafuta anatha anagwisidwa ntchito ndi anasachita refer to boma lakale kuti boma la Malawi Congress linamaliza zonse ndiye enaso pamene panazayankhula kunena kuti sono mene zatigweramo at the end of the day zikamakhala ngati kuti mufuna mpange justify kuti mafuta sakupezeka ifanena kuti awa anagulisa zimakhala ngati kuti ndi explanation koma ena samaiona samaigwira kwenikweni famaona ngati ndi ndale mwambo panga politicize. So again maybe on that one kungonena kuti boma lizisamala the way mapanga craft information yake kuti isaoneke ngati kuti mwabwera kuzazipanga defend kapena kuzaloza chala Malawi Congress Party but rather you have come to offer solutions kumavuto amene Amalawi akumana nawo on the day. Endo bwino wake chimene saina upangira zimene zakuti ma solutions achimene petu kumadandaula akumapezeka. Yes, they don't need to go beyond kuti kumbutsaza kumwefa ife tikukhulupirira ambuye Bishop angoni wawo adafuna ta DBB kuti atenge komali. So munthu ukachifuna chinthu you can come here and complain mesa umangojifuna sakuchiziwa umangojifuna sakuchiziwa ukachifuna chinthu anukukupasa kuti phiri mafuna ichi abwana mukakachipeza kuti chili ndi chati don't come here and complain you wanted it now you have it fixed. Don't come here and complain you wanted it you wanted it you didn't know what you want. And if you didn't know china chimene mafani nene kuita vile chakuti honestly allow me to speak this people have alichiyembekezo chopya ndayankhula ndi anthu akudanda mafuta koma anthu alichiyembekezo kopya kwa IBM. Yes, all these ministers akoza kuyankhula mafuta akoza osowa koma look at Malawi amana anakhala kunoko anavota nawo pa 16 paja akumanena kuti musadandaule izizi ties chakuta moyo achita anthu ali ndi trust ndi nkuluta moyo and atatuluka nduna zawo zonso I think they say the same things kuti bwana sakugona kuti mafuta awapezeke chifukwa chake tabwera pano kuzapereka update Tuesday. Tuesday. Yes. 243 trucks akuchokera koyambirira Fatima ngodalira ukutali chifukwa chake mutha kuona kuti mna blantyre ipangidwa save fast nanga sakubwera kwathu fast angapitirire lapita kulilongwe ayi makaye munomo tione kuti tili bwino ndi azipita kulilongwe ochokerawo amati pchacha asefe amapezeka kuti ayi makaye kuti mulilongwe muzuzu mwasanapeze kunoko so awangatha akuchokera koko Malawi ndipo padali nkhani inaso ya magetsi magetsi akumatima anthu a Mulungu mpaka na 12 hours anthu kudabwa kuti magetsi awati nanenaso 7 months ago magetsi amayaka chuchitati chani so anduna ndakamba nkhani zitatu makina ayinga kale mwachitsanzo kunkula 1969 kuli machine umene kujaku apukusa magetsi from 1969 amubisho 1969 kuti spare parts ya machine amene wawo ologulisa amakuzati we stopped tinasiya kupanga you understand ndande kundilande azimopeza kundilande kuti modification they modify kundilande they can modify. So 1969 for example Nkula has been producing electricity non-stop up to now. Then ndi vuto la vandalism abwana tikuchosa ma transformer kutsisa pasi kati kuchosa mauti copper kati kuchosa mafuta so that's another problem. Then it in sabotage. Literally there are people that are going there kukatimisa line yoti sikwenda kutima kukachola chisuro choti sikutani adali ndi zifukwa zawo zimene akupangira zimenezo ndakuti atulukira akuti Christmas yatha kwa amene wawo titachita ku reflect msanga muthawangisana ndi nthawi ndiyambe ndino ambuye Bishop mukuimva bwanji nkhani zitatu zimene zikukhuza magetsi amene tinawo pano 1 minute pambuyo pang'ono 1 minute. Yes. Sabotage yako esikomweli yako inaso ya vandalism chani tibwere ku mafuta kuti mafuta angambwi 1 minute. Yes. Abwera koma zomati angoni wawo futanki njinga zonse futanki kukaneka galimoto kunyumba kuikanga futanki kuti ataso amenewa atakumendeka ndeti zikagula bwana tidziwa kunena kuti zinthu ngati zinaonongeka sizingakonzeke tsiku limodzi panic buying mukamba za panic buying kuti sakagule mwaphuma anthu kwatenga kati machina timachikubangitsa mafuta acha mafulumirano amwene ndinafika pena amwene munthu kugwedeza wina kugwedeza kumazona apatamatikiza. Okay, so sabotage ndina china kafufu wanga apeza kuti
ndizoona ndithu kunena kuti kuli sabotage osati ya vandalism yoka koma kuli anthu ndithu kumene kukwesiko mucha amene ngati boma silikhala chero ndi anthu awawa atipweteka anthu amene wawa ndi anthu amene anagwirapo ntchito ndikuchotsedwa ndikubwereranso abweranso kwesiko mucha so kwesiko mucha kubwera kucha afuna kuti akhale pamalo pabwinobwino pamene analikale amene waponyapo chifukwa munthu akasankhidwa akabwerera pamakhandulumiro zoti zitsatidwe ndi akuona nthawi ikuchedwa pochedwa nthawi ija kupangadala zinthu zoyipa zadala zimene afuna kuti abwerere pamene amene awachotsacha athime ndakongeresana wachotsa anawachotsa ena munthu uli ndi JC ufuna ukakhale bwana uziyenda chigalimoto just because there was some connections JC certificate ine certificate umanichiro imene kunena aso bana somene anthu aja amene neti mabesti maipereka kuti zisana tizisungira so the sabotage is mena ifukuzira kuti and this information is ndiona yes kudachitika review ndiona position yeyi ndi ma qualifications zikufanana ndi anthu aja 50% ya mabige adalephera they failed to pass that test ndada imisidwa mabige amagalimoto awo maoffice kuti ayi mulibe zokuyenderani kazi zinthu zatembenuka boma la center ena mwa mabige aja abwerera koma sana bwerere pamene anali paja akwende alifo kopita palifo ndi akudabwe simono galimoto ijanga ndi makwera ija kukwera uyu zimene zizi amundimva chola zinthu pasipa ndipo likachonera kuti mukandika ine apopo ndikonza amene munthu utimitsa magetsi kugona tulo 12 hours amene mukugona atu kuti mnatimitsa kuti ndatimitsa kuti ndi chilomoni kuchilipa ndaiwala mbona ngati ndilagwe tuseyo ngati zabwino koma sinchidwa bwino you cannot be penalized after that program for your personal reasons for your personal reasons I had time to that is wrong kuyangana kuti abale imagetsi amayaka kompano and ifeyo tikuzuza na Malawi tokatoka mapresident amabwera mapresident amapita koma ifeyo Malawi tokatoka tupangana chipongwe ambuye Bishop bwebani ndikulandani chifukwa cha nthawi angoni wawo tsiranipo mulumu pamene papa machine akalekale vandalism mfisa chisoni ndithu Eskom is complaining every day about how we are vandalizing their infrastructure komanso sabotage imene kuchokera pa structural review imene inachitika kuona kuti kodi uyu ni malo ake uyu ma qualifications ake zosagwirizana people were fired some have been coming back and they are frustrating the system so that they can get back to their position. They are holding us to ransom for their personal gains. Mavuto dziko lino dziko lotchedwa Malawi ambiri mwa iwo ndi mavuto opanga tokha unfortunately self made tentingoona zinthu zimene mwatchulazo tikambe nkhani ya vandalism vandalism ndiye kuti munthu wapanga chiganizo kupita ndi kukagwesa transformer kakutengamo kopa kakutengamo mafuta kakupanga chani zimenezo tingamanena kuti ndi fail. Do you remember Mutalika APM akuti kamba za nyapa yani akuti malali munthu wina wake amapita kuuje kasisa transformer ya kupanya kumasokoleza zimayi muzipatala mele ndi chisiru chimati kwatu kunyapa. That's when the word of nyapa vandalism ya Eskom gave us a word of nyapa. So we have nyapa busy that are doing this. Ndipo unyapa piwo tupase nauni unyapa piwo ndi umene wapangisa dziko la Malawi kukhala losauka ndikumakumana ni mafuta metri naowa chifata kamba nkhani ya vandalism is self made. We have ourselves to blame. Tikambe nkhani ina nkhani yomanena kuti ya sabotage is self made. Alipo munthu wina amene akunena kuti I don't care kuti ka chipatala china anthu afa machine sagwira ntchito koma ine bola andimva kuwawa bola ineyo andikweza njose apa andike apa mtima wozikonda unyapa piucha ukubweraso pamene mukati muone even zinazi zimene tukambazi zomanena kuti zisulo za 1969 umathawa zina you ask yourself nena kuti kodi munduza from 1969 tinalibe nthawi inaliyonse yoti nakatha kukonza zinthuzi munalibe strategic plan Eskom when are going to upgrade you don't have a strategic plan yota kukonza zisulo kapena zipangizo zimene muli nazo and yet ndi anthu ani ma masters chonje ma MBA kumene kucha again you find kuti it's also self made
so mavuto ambiriwa ndionera kuti dziko lathu timalikonda nawo chinaso kungonena mwansangasanga dzikoli limakhala ngati kuti tikufunika siku nake tizangopita pa holiday tonse tizangolikonza kupanga outsource anthu ena akazabwera kuzangolikonza kenaka kusanati bweraniso anyapa piyani bwerani muzapitiriza mwina mwinga chifukwa pali zinthu zina zoti you don't understand kuti zinthuzi timazipanga motani nkhani yokhuzana ndi energy. Let's not take it lightly because makampani kuti abwere ku Malawi azapanga bwanji business ngati mafuta kumazima motero how? Yes, true. Chabwino tikuoneka kuti tikuyenera kuti tibwere pamodzi ndithu how do we move forward tipange tiuzane zoona zofunika kusintha. We cannot build lying on machine 1969 kuti anasiya they are no longer backed up. Ndefe chikatisuwa chinthu kusowa kuvundwa kuti tikapeza kuti spare part imeneyi komanso ayenjengo ka Discom tapapanga ndi stock ma spare parts every time body ikangogwa imodzi tilibe munthu timasunga zinthu even m'magaraja manu muli ma spanner ino yosukuti spanner ikavuta kuyo olo kusintha battery kudikira munthu kuimbira phone uje ka 12 timakhala kuti pamasula wagula battery umatha kuika weka. So as a country we must have at least some spare parts. Zimene kunena ngoniwa mavuto athu ena ambira makhala ngati self made. Tikupita ku break ya Series Enterprise tikachoka kumene kuti tikambirane nkhani za msika wa fodya tikambirane nkhani za masewera mpira khani pompo. Kupitirira ndi program yathu ya The Hot Current pano pa Times Television TTV lamlungu pa 26 April 2026 ngati mungotsegula kumene waisi yanu mwaphonyana ndi chigawo choyamba kumene timakamba za mavuto amafuta komanso nduna ziwiri zimene zinatuluka kuzachita provide ma solutions kumeneko kunatuluka mai Dr. Jean Matanga MP komanso kunatuluka Dr. Shadrack na Malomba MP amene anazauza mtundu wa Malawi za status ya mafuta kunena kuti iyayi tiyeni tidikire pofika Tuesday tiona kuyamba kuona kusintha. Anakamba koso za magetsi kumene timanena kuti kuli anyapapi okumwa madzi osukira ndevu akumaba ma transmitter kumeneko kumathimisa magesi a president IPM amati amene ndi anyapapi okumwa madzi ometera ndevu anachibwana sitingakhale pano masekerera manyapapi so ndi ntchito yogwira manyapapi. Tikachoka pamenepo tikupita ku nkhani yathu yachiwiri imene ndi nkhani ya fodya timakhala nayo busy mdziko muno chifukwa tonse tidagwirizana kuti mbewu imeneyi ndi imene imapangisa dziko lathu kuti liziyenda mokuti tikatsegula nsika ni nsika okhawo umene kumapita mabwana kumakatsegulira pali misika ya nyemba simuzaona bwana akasegulira nsika wa nyemba kuti apa pano tasegulira nsika wa nyemba ndi kunali mwambo osegulira nsika wa nyemba kani nsika wa ujeni chomolia ayi koma fodya timampasa ulemu wake umene umamuyenerera chifukwa ndi amene akuyendetsa dziko la Malawi. So akakhala kuti sakugulisidwa bwino tonse timakhala ndi nkhawa kuti forex tikuifuna ija fodya ndi amene amatipasa sakwana yes koma at least the better part of our forex imachokera kumsika umenewo ndi akukana kuti gula amene amatigulawo yes bola kakugulako mwina mungapo wina kukukanira umatha kupeza koma 98 to 100% rejection rate. That is so scary. Tikhala bwanji pamudzi pano anthu a Mulungu muti mukazifufuza nkhani chikuchitika ndi chani ndiyambe ndinu angoni wawo za msika wa fodya zikuyenda bwanji. Tiyambe motere kuti rejection rate ya 98 to 100% is one of the highest ever recorded mu mbiri ya msika umenewu wa fodya kuno ku Malawi. Ndipo ndi mulingo wopya wonena kuti wayenera kuti panga ife ngati Malawi kukhala ndi mantha. Chifukwa 98% ndiye kuti unatenga tinkwerekeza mabero 100 or mabero 10 agula kwa awiri ndi awiri wokhanda amene akulati taugula 8 ubwerera nawo. That is dangerous. Very dangerous. Ndipo ngati anthu simukuiona kuti ndi vuto ndiye tikubesa dzikole pali nkhani imene ikukambidwa yokhuzana ndi quality. Now tinene pano zikhati kuti umphawi ndopwetekesa nkhwinawiri chifukwa munthu wogula ndi amene ali ndi ndalama ndakakuza kuti katundu wako isali bwino olo iwotapanga press conference olo tazungulira koma kangonena kuti quality ya fodya uyu sali bwino ine sindigula iwe watha basi zavuta. Now the question should be kodi nkhani ya quality anthu ogulawo anayamba kudandaula liti? And what have we done as a country to improve nkhani ya quality?
komanso at what stage yes do we give quality to tobacco? Kodi ndi pamene tikusegula bere kuti agule kulibe ma systems kumene amakayangana so the process yonse kwamba kuyambirira komwe kunazali all the way. Yes. Now muona kuti ma stakeholders amene amaina kukhalamo mukalimidwe kafoja ndi ndani muona kuti kuti kuli anthu aku Ministry of Agriculture yes. amakhala mmene yes. kuli anthu onena kuti aini makampani awo ongothandiza alimi aja ncholinga chonena kuti foja azikhala wa quality yabwino alangiza amene amayenera kuyendera ndikuona inspection ndi zina zoterozo. Kodi are people doing their job kapena agriculture you ask extension service exactly yes. Kodi ndikuti amene wawo akugwira ntchito yawo kapena pena pake pali vuto chifukwa singa makambe nkhani ya quality every year niye in air out anthu kumakana katundu wathu komanso you cannot blame entirely ogula chifukwa mmengananera iyo ndamene mwine ali mwini ndalama ngati sakuona kuti tobakoyo ali bwino basa amatha kukana. Chachiwiri pali nkhani yonena kuti fojayo tikuoneka kuti tinalima kwambiri timati oversupply yes. Kuoneka kunena kuti alipo wochuluka kuposa demand yeah? So anthu ogula mwina alipo chabele makampani fall koma fojayo ndi wochuluka kwambiri onena kuti sangathe kumkwanisa ndiye chifukwa chimene chocho ndi upezeka kuti foja wina asala ndithu even akhati ndi wa quality yabwino apezeka kuti wasiyidwa chifukwa nena kuti ifeyo ngati dziko mwina talima kwambiri kusiyana ndi the demand mtengoso ndekuti utsika nanga siwachuluka exactly timaphonya so patipo kuti timene wambiri mesa timapasana makota ndi pamenepo ndi pamene manena kuti kodi mulimi wa fojawo kodi mwinanso tikumene kuli zinthu zimene zikuchitika zimene siziyenera kuchitika kumalo waso ndale kumeneko ndipo mukati muone mabigi amene amazachita control things kunkhani ya foja inu si wanthu amba yes. Si wanthu amba mukamanena kuti ali mafoja amene mukwane nawo aja mkasungu mu mchinjimu amene aja amene si mabigi kuli mabigi yes. amene amatha kupanga control kuti market jeziyenda motero chabwino kumakhalanso masabotage ake kumeneko chabwino ambuye Bishop foja akutivuta akuti talima wambiri kuposa amene timayina kuti tizilimira zomakhala bwanji quality ogula foja ndi mbewu yokhayo imene ogula amanena mtengo matagulisa yeah. ma product ena onse chimanga chathu timati ife tichigulisa makuti koma foja Bayana ndamakuza kuti foja yako yase ingula $1 20 cents yayi maona pena mitsika imatsekedwa chifukwa choti anthu akukana mitengo imene akupanga offer ogula mdziko muno takhati kuonanso anthu ena kumagula foja m'Malawi kwacha kumadaba kuti kodi zimenezi zikutheka bwanji mesa timana tifoja zigulisa $dollars ena kumagula makwacha azukhala ali momwe apasa makwacha komanso iwo kumagulisa $dollars yes. Komanso mulimi amanena kuti akamazala zimene amazala ziti akamagula kuti apeze $1 yocha amapezeka kuti akuyipeza pa black market equivalent ya $1 akagulisa $dollars aja kuti akasinde ku banki akumusintha ate bank rate sizigwirizana sizigwiriza mulimi uja amati akagulisa kuona kuti ni mukundisintha ati bank rate yet inendi napeza katundu mene magula at black market mu bank akude define the dollar. You want my dollar to go into your bank koma you give me rate your point and this mezilira papa tikakonze bwanja ambuye Bishop timachita kafukufuku kunkhani ya foja amene iyi tikupakhala chidwi kwambiri ndi kufisipi focus foja tipa tamfuna kwa mpira akamba kulitsidwa hati pasa $dollars titamwiwala kuseku timusia nchikuba kupita yeka fertilizer quality ine ndalimako tu foja paja ino ndanzathu akuje ndalimako pale yes ndalimako pale yes foja atu quality yako ninayo alibe fertilizer osakwanira mangwala otira mmene moja ndo osakwanira so quality singa kaleko mmene timakhalira ndi chidwi ku chimanga timakhalira chidwi ku ng'ombe chani titayang'ananso chinthu nchodalika ichi kuti ng'ombe timakhalazo kuti ng'ombe zamba kutuluka ziphuphu tusowa mankhwala nziko muno chifukwa kuti tikukhala busy ndi ndachulako ndala kumene okay chabwino yeah kuliso anthu amene akuvutika kumene kucha ofrance kwayankhuliranso amapanga mkaka wambiri kwa amene amagulisira ndalama zochepa kwa matenda kuzimba amuna anthu akukhala ndi mkaka kuzunzika kwambiri mkaka kuvutika munthu udyesere ng'ombe mwagoliati mapita umene utaona pelelita ndakambazo iva ngati olele chifi atakuzunzika so kumbali ya kwa agriculture ku tipembe kuti akhaleso metima yang'anira kwambiri ma billions ajamalowa ku fisikacha yes tinayang'anaso tidzachifuna chinthu chimene munthu uzachifune mawa umachisamala sunga amangochifuna kuti mawa ndikufuna ndigulitse munaona anthu akafuna kugulitsa galimoto
chimene amachita kuipeta amaikonza kuikonza kuti akamaika so foja afunika kumuyang'ana. Foja ali magawo awiri, pali foja wangongole amene ujakulidwa wa contract ku contract kuchoma kala alangiza amene amaenda daily minda mucha kuti foja ujakhala wakolita tapanga ndi pamene wakulira auction akulira kulibe amene akualangiza angodzilangiza okha leo sapita kumunda pamene achama katutsa kuti tukatiye tukapalireno katiyeni fertilizer ndi amakandi quality foja so nakayenda kutaganizira anzatu fatu kumayi kunoko ku central region olokujero kuphalombe komweko chinthu chimene anthu amadalira kuti chatukula ndilemera nacho ndi foja. Ndakonda pepa la ina limene limatuluka la Mulungu lalemba headline anchichewa alimiti dala kwanji mwaizi wa nyimbo imeneyo kufika pokuti alimina kufunsa kuti tidala kwanji tinakakhala basi ndikuaganizira kuti chinthuchi timachifuna forex timafuna matsoti pala alumia na dollars anaoneka amangomva amalipa foja madola sana amangomva kuti foja wanu tamukula madola bakuti ko madola amakasintha kwacha at bank rate iye adavutika kuti apeze kuti aguleka tunduyo kumano anyway system yake tipange bwanja kula ku nthawi yathu ndiyo chepa tini nkhani za boma likhale ndita za agriculture ayangane konso kumene kuti tidzafuna foja tiyangana bwanja kumene ku ndalama za FCP kuti mese timakhaji ku FCP kunaona kuti kusowa anthu kusumwa kumakhala ma 110 billion yokuti alowa kumene kujaku koma munamva kuti kwalowa ma billion akuti kuti aitu munthu angozilimira nde okay inu munalimapo mulimi amene akutionera panopa amene akukhulupirira kuti program inoyo ikumuyankhulira tingamuyankhulire bwanji kwa ndani uthenga ufike kwa ndani kuti akuluakulu can we pay attention to these people ndi anthu okuti product imene abweresa ndiyomwe itithandize kuti tipeze ndalama yakunja imene igule mankhwala igule fertilizer igule mafuta PTC kota munthu amene akulitsira tomato yoswa bwino koma kungoona amene munthu akulitsira kuti awa ndi agula ineyo akasankha makepule tomato uja kono tomato yoswa bwino koma just kuti ndifandi muthandize munthu uyu ndikuona ngati kuti ma rejection rate yachuluka kwambiri 90% yakulu kwambiri panafunikana kakhala basi ndikuapemba chifatu quality ya foja uja ola akati ndoyipitsitsa ali nzona akozo kamuchitanga kero amene yoyo ngosakhala bwino akozo mugula tukapangira zinthu zina koma ndi pamene akulimbana paja kuti amugula ate lower price kwambiri so anthu akanazo zimenezo ndafunika mulimi adziwe kuti katundu yoswa bwino ndiyeta kupemberani kuti angokugulani koma ndizoonadi kuti katundu yoswa bwino fo pamene ponso pamakhalanso pamakhala ndale because pakakhala kuti katundu yobisiwa bwino mwene mumuvomereza kuti munthu tomato wozala mu greenhouse ndi wozala panja amasiyana wa mu greenhouse amaoneka tomato wopanda ulo chibanga uyu wongozala wambali ndi tomato ziphuphu mbwe ndimene mukunenayo kuti mangogulira pena kuti mayi akasankha kuchipako kukakhala banja but this product abwana the product imene majesa ziko la Malawi tikati tadya nziko mulomo tikati tapanga zinthu ndimene why are we not interested to make sure kuti kuzikhala ndongosolo labwino by the time akufika pa Msika ndekuti waenda ma processes ose mina mayenera kuyendera grading yachitika tampanga so that buyer uja iye akamakana anthu so anzaka amene anapanga maphunziro buyer wazimu zata iwe quality imene kunena this is a quality that is certified by this organs zimene zili kucheni tumba musiya kwenda eka maganiza kutofunika kwambiri kuti anzathu amene amagwira kuma tobacco chani yes akuchita malonda mpaka chifukwa chani mulimi akali mulilitsa kushoni kodi iwo sangalimba anthu ambirimbiri fonya ujaya akamadinda azauziratu kuti inagwira kuntchito ku FNFI chimanga mukamachitumiza timapanga mosi cha content ndikuchiona kuti chimanga chichi chikapita kunsika chikagulidwa amakuza kuti chimanga chibwera nacho kwangu amakuza kuti chichi musavulika ndikuyetsa ku FNFI sichikagulidwa why not that in tobacco yes kani mina akutenai yes ya quality control yes internally yes kuti toka asachite ukabwera munthu wakunja kukatuza kuti ndikati munthu amene akutuluka mnyumba yake ndiye panja anthu asanena kuti ayi shati takonza and yet mnyumbamo muli mada ndiye kuti mkatimo system china chake sikwenda bwino so we are being exposed kuti ma systems athu sakwenda bwino and akona vi pepani kungokutulani pang'ono what we are also forgetting is
maiko ena ngati Zambia kale samayima foja kwambiri Yes. panopo amba kulima Mozambique ndipo mudziwe zonena kuti mtengo omwewo foja Yes. akugulidwa at a Better. much higher Exactly. price ku Zambia kumwe. now what is happening mutabwesa fundo imeneyo Yes. amalawi ena Yes. amazembesa Amazembesa Yeah, inanga- komana tikudandaula as Yes. a country we are not Yeah. benefiting from there directly Yes. because ndrama zimene zija ndosizi kumalwa mu system so if there kumazembesa umapitisa kumakapeza mitengo yabwino ku Zambia ndi ku Mozambique the same foja Yeah. utakabwesa pa msika wa Malawi wina munena kuti ndioyipa what is happening Failed systems. Ankwenda vi failed system from 2 counts. 1. Foja hayo akutuluka bwanji ukafika ku Zambia. Tindima systems zapa border. Oni ali foja sana akutuluka. That should show you kuti system uyo anthu akumayipeza njira yomalowa ndi a corruptible system. System yonena kuti utakhala ndi ndalama utakuizemba jova. Number 2. Tikamakamba nkhani imene munamba nkhani yabwino yomanena kuti munthu akamakagula fetereza akupita ukapanga order tilekeze kata ku banki wafuna ndalama zakunja zota apange agule mwina zinthu aitanise katundu kan tractor yota alimire Yes. akumuuza kunena kuti Kulibe ndalama. ndalama kulibe akasaka yekha ndiye akupita yekha ukapeza madollars aja black market Yes. ndikupita ku China akapita ku South Africa akapita kuti ndikugula machinery aja nkubwera kuno now walima wagulitsa afuna agulise inu mukumuuza kuti iyayi I say dollar iwe choyamba Yes. tukugula mwina pa 4,000 Yes. tingweteka $2 Yes. ubaya $2 Yes. number 1 number 2 $2 yakoyo tikuisintha pa 1,751 Yes. pomwe ku Zambia Yes. the same tobacco akumugula atipitekeze $14 inu munduza nkwenda viti zinazoona mutakhala inuyo are you telling me kuti basi ngamanene kuti iyayi basi ndikhamo muno asikufera ziko at the end of the day I'm patriotic inu survival instinct imasachita kikini umanena kuti ndikumane nazo koma foja waine ndipindula naye pamene anthu amapeza njira ndikumatuluka naye mpaka makampani amene amagula ku Zambia awo ena mwa iwo ndi omwewo amene akugula ku Malawi kuno makampani amene akugula ku Mozambique Yes. ena mwa iwo ndi amene aliko why is it this? Is it the process that we need to sit down and look at meti magulisira foja nziko munomo? There is something terribly wrong because I don't get it. The same tobacco kungomuvenchesa akakupasa mitengo ndamapereka mitengo yako ino tinapanga kafukufuku we sent our reporters there ukapanga house tobacco is smuggled out of Malawi to fetch good prices. The same tobacco that is fetching almost nothing here. What is wrong with zina ni dale zo batulenzi kuma ndimesondale kwambiri kuli mapiki kumene tiwena tikhale pansi ngati dziko tikambirane mulimi akulira akuyesesa alimi ndithu kuti athandize koma pena we are putting him in a very awkward position yokuti aziganiza zinthu zina zosakhala bwino tiye timuthandize mulimi anthu a Mulungu tibwere kumpira nthawi yathu tikuthamangisana ndi nthawi kumpira dzulo kumene akukhale game apa pa ujina paka Muzu Stadium nawo Kamuzu Stadium idatsekedwa ndipo kwa ine mukandifunsa maganizo anga sikwena itsekulidwe ineyo maganizo anga sikwena itsekulidwe chimene chizapha anthu chimene ndipo ine ndimachiopera kukhala mipira ndimati ambuye isakhale lero ambuye chonde lisakhale lero chifukwa one day is one day and I pray every day not today God not but for how long we need to close that thing bring it down kumangapo china that's the solution ya Kamuzu Stadium simungamango yikira bala la kuti lindiza ka 100 silima pola sitima chilisa pomanga bandage ndikuti bala linapita kutali bandage sili kuti thandiza tipeze vuto tike mangwala kuyambira so Kamuzu Stadium the problem is not fixing toilets anthu amu no gwetsani timangeina sitinamangi padakali pano tofuna tizigwisa ntchito titani chifukwa atavutisana anthu pamene kuti pakhale mpira pamayamba opening ya season mipira imasoledwa kwina apa pamene aso pakhale mpira ndi anagwirizana kuti umenyedwa ngakhale padali potsekedwa anagwirizana kuti angotsegula for this game ayakayamba atsekaso kena kakunza anthu obwera kuzaonerera adabwera kulipira ndalama zawo pakhomo ma officials adabwera isu akuponda anthuzo ndi zimene zokongolesera kuti game ya FDH Cup ikuyamba koma oyimba kherere sadabwere zokambirana zachitika tikumva kuti mene munali ajomo munali a president a farm munali ma officials a Sulomu munali a minister a sports aya atamawo sadagwirizane pano pali chopyozo
chokuti mwene wake amene amapanga sponsor amene amapanga so sponsor Malawi national team akuti afuna akambirane kai kuti aone kuti apitiriza kumapanga zimene zati chifukwa zaonongera mbiri ya brand yawo mwamsanga mbuye angoni wawo kwamba zinthuzi kumpira kuti tizivomera kuti so kumene kukumachitika zochuluka zambiri zichitochito zimachuluka kumpira koma tikambe kwambiri zimene zinachitikazi choyamba tikambe nkhani ya famu ndi sulo ubale umene upena pake umakayikisa koma afamu lero anatuluka a president ahaya anafotokoza kunena kuti sulomu ndi mwana wa famu ndipo mphamvu zake ndi delegated ndizochita kupasidwa kuti ayendese mpira wa mendo ayendese super league yoka ndiye pamene popo anafotokoza ndipo mukuyankhula kwawo amaonesa kuti akususa zonena kuti pali kusamvana pakati pa sulomu ndi famu okay well and good kenaka kale pali nkhani ina imene inamveka yonena kuti afamu ali ndi bungwe limene timati FIB bungwe limeneli limaona ma stadium ndi kuwapanga qualify kapena kuwapanga disqualify kuti uku munthu akasera mpira kapena kusimungasere mpira atapanga ntchito yawo earlier this year ananena kuti Kamuzu stadium sipangaseredwe mpira ndipo tinachiona chikalata tinalembaso kuno ku news anthu anadziwa koma amene amayendesa masewero ampira wa ligi amene ali asulo mwana wa famu anapitiliza kupanga ndondomeko yonena kuti ma games ena ngati game imene iyi lonche ikukapangikira ku Kamuzu stadium pamene popo aliyense akumazikokera mbali yake ndipo kenaka mukamva akuonesa kunena kuti asulo amabwera even in the media ndikuzanena kuti yayi zonse zili bwinobwino kukambirana game iseweredwa uku afamu akumenyesa nkhwangwa pamwala kunena kuti iyayi game singaseweredwa pamene pa stadium imene ndiyasavomerezedwa akuti Thursday anapempha asulo kuti bwanji mubwere musapange inspect chifukwa zinthu zija takonza ndiye afamu anayankha kunena kuti iyayi nthawi yatani nthawi yachepa kumene kusitibwera ndiye panali ma meeting kunali kuyankhula ku media ndi zina zoterozo at the end of the day sponsor wayambapo kuika makaka mstadium uja watulusa ndrama zochuluka kukonza stadium kuna kuti ikongole sasachise manyazi brand ena akuti sikukhala game ena akuti game ipitilira mapeto ake anduna mpaka nanabwera kukayenda kumene kuchaoka ndikuona zinthu nawonso anakamba paso kuti game itani ipitilira at the end of the day game yapezeka kuti sinaseweredwe marifari sali mmanja mwa sulo marifari amakhala mmanja mwa famu kodi famu inakaliza marifari sitikudziwa now in a nutshell fundo zimene ndaonapo zonena kuti inu anthu amene mukuyendesa mpira chonde musawalowese ndale zinthuzi number 1 2 mukakhala ndi vuto chonde lamakhala ni pansi ndikumayankhulana muziyankhula chimodzi osati uya unena ichi wina unena ichi 3 mukakhala ndi vuto kumpirako musamakachite resolve in the media kapena kuti ma press release kapena ma press statement malekeranji kukhala apa wa famu apa wa sulomu apa minister apa jomo ameya ndikukambirana zinthuzo kugwirizana chimodzi meeting imeneyo yachitika after chama 3 koloko ndipo pamene yachitika where were you before chabwino we can do better nthawi kuti vuta kumene kuja kunaphulitsidwa usi okhesa misozi anthu atalowa mu ground muja sponsor akuti yayi ndifuna ndipange review kodi ndipereka anthu akudandaula kuti kupeza sponsor simasewera tiyende bwanji kupita chisogola mbuye Bishop 1 minute stadium sili bwino mwanena kale kuti sofika anthu anabwerera kusili bwino koma dzololoka ineyo and I'm blaming afamu kuti ngati kholo amayenera kudziwa kuti kulowa anthu kumene kuja amene sakuzidziwa mbiri sakuzindika tikuchitika chane they could just accept for the kuti zaitika kale then adzikalipirana kwinako kuti munthu wapansi amene ananyamula mwana wake amatawacha asadziwa of course ngati ndika video kaja takaponya tingokaona tikuyankhula nkhani imene malamulo wafamu ananena kuti sulomu ndi mwana wathu delegated powers and onaona somiso sports imene ilibe mphamvu kwa ife timapanga report ku FIFA koma tukambaza kuti anthu atalowa kale inu simukaganiza kuti kwaletsa kuti chabwino musalowe pamwezera panja so ndikuona ngati kuti siyadziloyi ngati kholo sizinaende yomaliza fundo pepani afamu tikatengera pankhani ya structural integrity ya building imene ya Kamuzu afamu anakhoza chifukwa chinthuchi ndi dangerous ni maliro ndipo ine ndigwira number 1 number 2
afamu muzikhala consistent. Yes. Chifukwa kumayambiriro a chaka chino Munatsegula. tinaona inuyo mupanga ko tournament kumene mupanga magame. Yes. Ndiye samaoneke ngati kuti muli ndi ma double standards. Ayi anthu amaona zimenezo. Otherwise chinthuchi tugwirizana chenoti tikonze basi. Tikonze chifukwa chokuti mpira songa maseweredwe munomo opanda ndalama. Amene akuyika ndalama ali ndizo mwaona kamwana kachani mani akacheti kadusa papa zosakhala bwino anthu asuta food au sorry asuta usi amendize usi amwe Bishop. Utsi okhesa msozi unawaponya auje aja polisi aja zosakhala bwino. This we must not see kumpira zolakwika tentikambirane nanuso FDH osanyanyala ya tentibwera pa tikambirane izi simukuchitira asulo mu afamu muchitira mtundu wa Malawi. Yes kumachitika Zambia tendi milusa osama kuthamangira kunyanyala ya tentibwere pa tikambirane osakuyasanga awala kwa uyu tentikonze zinthu. We believe mubweranso you sponsor this the beautiful game of football. It's a very beautiful game. We are here to plead no say siyani zizizi kani yomaliza kuti kampani ya boma igulisidwa anthu a mulungu pamakhala due diligence of the buyer akugula ndi ndani kodi yezo linga zake sakufuna kupanga kusuka ndalama is he not trying to clean money is buying assets as money laundering. Recommendation imayenera chokere ku Secretary of Treasury and the Minister of Finance. Review of a sale proposal by Cabinet Committee on Economy. Kenaka review recommendation by a full cabinet process implement where applicable review of the decision by Parliamentary Committee on Commissions, Statutory Corporations and State Enterprises. Kumabeto approve of such transaction by the state president. Don't kulisa kampani yabo. Now mpeke sira ikumveka kulisa ni mashuga ikoza kugulisidwa. Abe ni pale mo ne kodi adusa ndondomeko izizi nefu solimeto kufusa basi. Ayi. Chifukwa kasero agreement ukanga likachitika kale. Koma mwachidule doba uyuyu uya kwa mali sina chifukwa konzo kwa ndiye mwe doba wacha. Yes ndwina zina lake ndikunziwa mtafuna kula koma sinichula for now kuti okula ndo muziwa koma ndona kuti pakonzo kala amena broker who is broker this deal ngasi anthu amaona kuti anzathu agulisa marriage aifeso kuno titakuta ndifati manena kuti the way government is going to treat nkhani ya marriage it has set the tone kuti kodi apa tisewere kana pasewera pali ngati ukukusa tamanga kuchinga ukuku anthu asiya kuopa wina afuna kugulisa Salima Sugar zinaye zina lake baya alipo zina lake uyu numachira ukhali ni muchule imene sivira ndondomeko yagulisa kampani ya boma taifotokoza mema khalira ndi mwana wa ndana kwesira kupanga zezi koma anthu ena alibe mali anthu alibe mali anyapapi achata anyapapi anyapapi komanso munthu samangolimba mtima choncho alipo akumulimbisa mtima amakhalapo kuti alipo within the system amene akumulimbisa mtima zona zotu alipo kadoba kwina wake apeze nyapapi ndi munthu amene amamwa mazi osukira ndevu koma ndi apembe kuti zimene zizi sizabwino chifukwa chakuti pala anthu amene sakugona kuti dziko lende bwino asapangitsa anthu kumadwalitsa ngati mukufuna kugulisa chinthu chanu ndi ufulu wanu satirani madongosolo amene tinayikawo awakumana kwa mtundu you tick all the boxes no problem those are your companies you can do whatever you want koma kuti muzigulisa makampani aboma just like yena ke mukungosinthana ka ndi athu amalawi amene ndi athu amalawi amakhazikitsidwa ndi lamulo la parliament ndi athu akuyendetsedwa ndi misonkho ya Malawi. We are entitled to know what is happening. Nthawi yatithera banji siye pamenepa tithokoze amnguni wawo kuti tinali limodzi mprogram yathu ya lero tathokoza kwambiri komanso ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka tathokoza kuti tinali limodzi anguni wawo ndi Bayana Chunga kuchokera kwa ine mukandinyadira kwambiri nde kuti ndi nkhwenda munono tathokoza kuti munali pompo kutsatira program yathu ya Hot Current itulukiranso program iyi Sabata ya mawa pachiwiri tisayiwale ngambwi mafuta akubwera teni konkodi kaone mwakomba nonse and goodbye.